Ԥхынҷкәын 19 рзы Аԥсны жәлар зегьы аргачамкит ҳҳәынҭқарра азакәанԥҵаратә усбарҭаҿы иҟалаз ахҭыс. Аԥсны Жәлар Реизара аилак-аилатәараан адепутат Адгәыр Ҳаразиа данхыс, ахы иқәшәеит аибашьра аветеран, адепутат Вахтанг Гәаланӡиа, иԥсҭазаарагьы ҿахнаҵәеит. Адепутат Кан Кәарҷиа ахәрақәа иоуит. Азинхьчаратә усбарҭақәа рус нарыгӡоит ауаҩшьра ҟазҵаз Адгәыр Ҳаразиа иаанкыларазы, аха макьана дахьырхәӡам. Даара иуадаҩуп аҳәара. Избанда, хәыҷык ҳхы ҳамхәаԥагьа ацәахеит. Ҳхы ҳамхәаԥ ԥыҭҩык. Аӡәы амаининг аԥара инаҭеит ирацәаны, аӡәы рыцҳак абри ҟаиҵеит ҳәа шәаҳахьоу. Ҳаразиа патула, ламысла џьара ма ихы цәыригозар, ма дыԥсуаҵәҟьазар, дыԥсуа цқьазар, ихы цәыригароуп дааины, исыхьыз сыхьит, саҭамз, ишәҭаху сзыжәу иҳәар, абри иаҳа еиӷьуп. Убри ихынтә ауаҩ иҭадарагьы азакәан аус иӷәӷәаны ихамуа азыҳәаноуп. Абџьар рылхны ҳәа, уи абџьар аԥсуаа зегьы ирымоухар ииашаӡам. Абри абџьар змоу иҭеиҩны имазароуп. Абра акрагьы рацәак аҭахӡам. Абас ҳахеилагылоу иаҳалаланы, уџьаба сырбеи, ма умашьына сҭырԥши ҳәа абџьар рыԥшаауеит. Уи ауаҩ зынӡа имухроуп. Имумхуазар, ашәҟәы ианҵаны аҩны имазаат абџьар. Абџьар аԥсуа имазароуп, аха пату иақәиҵозароуп. Пату ззақәымҵо абџьар аныҟәгарагьы азин акәым, са исыздыруам, исышҳәаша аԥсуаа рҟны уи ыҟаӡамызт уи аҩыза. Ари ԥсыхәак азутәуп, акы азхәыцтәуп. Азакәан иалагозар, ахы ахыҵырхыз аҟынтә, иахагылоу иҟынтә убрантә иалагароуп азакәан. Азакәан иара иҟаиҵаӡом, нас са исеиҳәоит, сара сиҿԥшны саргьы иҟасҵаӡом. Ари хәарҭам. Ҳажәлар иахьа ашәарҭара иҭагылоуп, ҳаԥсны ашәарҭара иҭагылоуп, ахәыцра аҭахуп даараӡа ибзианы. Алхрақәа рҟны, абра изиҳәаз еиԥш, уалаҭахыла акәымкәаны, мамзар аерманқәа аԥара рымхны, ма аҟәрышь рыҭаны абжьахәара, абри ҟамлар, ҳабзиахоит, нас акы исҭаху инеиуазаалакгьы ажәлар еидызкыло уаҩы днеироуп. Ажәлар еидызкыло, ус еиԥш иҟоу ауаҩы дҳамоуп, ашьыпка ҳмыхькәа даҳзалхозар. Хьаа дуны зегьы ирзыҟалаз Вахтанг Гәаланӡиа иҭахара аамышьҭахь 24 мшы ааҵуаны, ажьырныҳәа 11 рзы даҽа жәабжь бааԥск Аԥсны ауааԥсыра иаарылаҩит. Аҟәа, ачысҟаҵарҭа Бисквит аҟны Лаша Кәыҵниеи аишьцәа Ешсоуи Нарсоуи жьы иааршьит ҳәа ацәгьаура ҟазҵаз Аслан Дачиа дырбаандаҩуп. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны ԥшьҩык ҳмилаҭ ахаҭарнакцәа бџьар мцала иҭархан. Хыԥхьаӡарала уеизгьы имаҷу аԥсуаа ҳабанӡананагои ас еиԥш иҭышәынтәалам аҭагылазаашьа? Ари трагедиоуп Аԥсны азы ҳәа рыԥхьаӡоит ӷәӷәала ахҭысқәа ирықәыӡбо ҳауаажәлар. Ауаа бжьаӡҩцәа ԥшьҩык, ауаа хҩык ԥсит, аха иҭаркыз уигьы акы дақәшәуан. Ԥшьҩык ҽнакала, сааҭкала. Ҳаԥхьаҟа ҳазқәшәо здыруада? Ҳрыцҳахеит. Иаҳхылаԥшуагьы Анцәа ҳҳәоит, аха Анцәагьы игәы ԥҵәеит. Уигьы ахылаԥшра даҟәыҵт. Ҳара ҳаҩныҵҟа ҳҽеиӡам. Хәыҷи дуи еилибакааӡом. Ахәыҷы, аду ииҳәо ахәыҷы дазыӡырҩӡом. Ҳаԥхьаҟа сыздырӡом. Абри, абра ҳцәажәоит, иаҳҳәоит, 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 аха цхыраарас иҟаҳҵо ҳаздырӡом. Иӷәӷәоу ауаҩы, уара утәгьы са стәгьы ҳакәӡам, иҭаҷкәым имазароуп, иҭаҷкәым ӷәӷәазароуп. Ауаҩы дыԥха ҳакәӡам, дықәшәны ауаа кыла иршәатәуп, ҽакала. Уара са сынхаҩ уоуп, уара сынхаҩ уоуп, суҩыза уоуп, ари ҳаҟәыҵроуп шьҭа. Зегь аԥсуаа роуп, ҳмилаҭ ахаҭарнакцәа роуп, нас ҳара-ҳара абас ҳзеизыҟои, шәгәы ишԥаанаго, изыхҟьои ари аҩыза аҭагылазаашьа? Изыхҟьо ари азакәан амӡырҩроуп, азакәан ӷәӷәаӡам. Амал иашьҭалт зегьы, амал, хәыҷгьы дугьы. Адгьыл, адгьыл, ара адгьыл аҳәынҭқарра иатәуп. Адгьыл уара иутәӡам. Са истәуп ҳәа хыблак игылт зегьы. Уара сара саб идгьылқәа заҟоу жәдыруоу? Арҭ зегьы срышьҭаланы искуеит ҳәа салагар, нас исҭироуп, усуми? Аха са уи иҟасымҵацт. Иара абџьар аныҟәгара шәышԥазнеиуеи? Аныҟәгара иашаӡам. Апарламент далоума, аҳәынҭқарра далоума, иабџьар иҩны дақәшаҳаҭзар, иҩны иҟазароуп. Абџьар ззыҟоу шәарҭак ала, еибашьрак ҟаларазоуп абџьар зрырҭо. Ауаҩы дыршәаразы акәӡам. Абџьар ҵәахтәуп, ирҵәахлароуп. Амашьынақәа уажә иаагәарҭаатәи заҟа абџьар ныҟәырго жәбап. Иҟалаз ацәгьаурақәа ирхырҟьаны аԥсуа ҭаацәарақәа агәырҩа рызнеит, ажәлақәа аиӷара рыбжьалеит. Иҵегьы ҳнаскьаны ҳахәаԥшуазар, арҭ ахҭысқәа аԥсуа ҳәынҭқарреи уи аинститутқәеи раҳаҭыр ланарҟәит, ҳтәыла аимиџ ԥхасҭанатәит. Ҳара Аԥсны, нас, абри иҟалаз ахҭыс ианыҟалалак аамышьҭахь ауп ҳара ҳауҳәа, абри аҩыза шԥаҟалеи, абас шԥарыхьи, абас шԥаҟарҵеи ҳаҷкәынцәа ҳәа. Абри иҟалаанӡа, абри аӡәыр далацәажәома, аҿар рхы шԥамҩаԥыргаша, аԥсуаа жәлар дара-дара шеибабаша ҳәа, абри мчыбжьык ахь знык хотя бы абри цәырганы, ма телевидение алоума, ма даҽакы алоума, абри иалацәажәароуп, аҿар ааӡатәуп. Аҿар ааӡатәуп, арҭ рыӷәра ужьны иоуужьыр, нас рынкылара даара ицәгьоуп. Ҳара ҳаӷәра ужьны ҳаҟоуижьҭеи акрааҵуеит. Иахьа ҳаӷәра ҳҿоукуа уалагар, ҳаузынкылаӡом. Ҳныркылозар шәымбо иҟоу? Еиҳа изызхьаԥштәуи, азакәаноума, аԥсуароума, шәгәы ишԥаанаго? Азакәан ыҟоуп. Азакәан ыҟоуп, аха ани ахьӡ ыҟоуп, азакәан ҳамоуп аҳәара мацара иагьахәаӡом, азакәан уқәныҟәароуп, уаҳахьоума, аҵықь-аҵықьҳәа иааргәыдҵо, аӡәым, ҩыџьам, хҩыкым, уи аҩыза Аԥсны ас ҟалашьа змамыз усын, аха иҟалеит, ишԥа, избанзар, абри хыда ахырҩа амаӡам, аиҿкаара ыҟаӡам, абри ауп зегь зыхҟьо. Иара бџьарла азҵаара аӡбара шәышԥазнеиуеи шәара? Бџьарла азҵаара сшазнеиуа убыс ауп, абџьар змоу, абџьар ныҟәызго иахьа урыхәаԥшыр, иалаҽырбоит. Абрахь иахьрывҵогьы ицәыҵырҳәҳәаны иудырбошәа ас ҟарҵоит, иаҵаҽырбо иқәуп, ирызҭада. Дааныркылеит, аҳа, абџьар ахьимаз азыҳәан дааныркылеит, ашәҟәы ацым, акы ацым. Ӡәыр дҭаркит ҳәа шәаҳахьоума абриаҟара шықәса? Хәышықәса амоуп абџьар закәанла иумамкәа аныҟәгара азыҳәан. Аԥсны жәлар ирзеиӷьасшьо убри ауп, иахьагьы, иахьа иқәгылоуп нас уа хҩык, ԥшьҩык, хәҩык рҟынӡа акандидатцәа. Аԥсуаа жәлар абра ашипка рмыхьаат, ашипка иҳахьхьоу ҳазхоит, абри аҩыза рмыхькәа, ииашоу, иҳахәаша ҳәа ирбо, ҳАԥсны, ҳаԥсуаа жәлар ирыхәаша ҳәа ирбо, абри изы рыбжьы рҭиртә, абзиа аамҭа роуртә, абри ауп ирзеиӷьасшьо. Ари иахьа ауаҭахыла ҳаицәажәарақәа шцо збоит, ишыҟоу збоит, ус ихәарҭаӡам. Аиаша мҩа ҳақәымлакәа, аԥсуаа аиаша мҩа ҳақәымлакәа, нхашьа ҳауӡом, иӡуа уаауп. Аӡра амҩа ҳҭагылоуп, абри зызгәамҭо сзеилкаауам сара. Аурысқәа иаадыруа анааилак, избан шәара, почему вы против России? Что с вами? Почему ҳәа иааҳадгылоит. Схы лыдысшьылахьан ԥҳәыск абра даасыдгылан, почему ты против России ҳәа ансалҳәа. Как я против России? Кто вам сказал? Я за Россию, я с Россией жил, живу и буду жить. Абас амҩа иаша, аиаша ҳақәлароуп. Избан изҳацәмаҷхаз аҳәоуеиқәшәареи агәаҟәышреи, избан шықәсы рацәала зычаԥара ҳаҿу Аԥсны ахьӡ зыбжьаҳхуа, избан ҳара-ҳара ҳзықәеибахуа? Ирацәахеит азҵаарақәа. Ҳмилаҭ рыхдырра еснагь амч аман, иахьагьы уи аԥыжәара аҭатәуп, абас рыԥхьаӡоит аҭынч ԥсҭазаареи аԥеиԥш лашеи иазхәыцуа ҳажәлар рхаҭарнакцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.